Oh, tenen, wow, OnePlus dei, OnePlus. বন্ধু এটা নতুন OnePlus mobile লৈছে। Oh, OnePlus. Wow, jo langmepik an. Color hedi neli tok favorite color jo. Wow, jo dhuniya color, ekdom moja. Perfect na. কি কি offer discount আছে? আমাৰ ইয়াত ফাইনেন্সত মোবাইল পাব। হয়। যিকোনো মোবাইল ফাইনেন্সত পাই যাব। যিকোনো মোবাইল? যিকোনো মোবাইলত মোবাইল পাব, iPhone, nothing, OnePlus, যি লাগে পাব। হয়। Okay, kardom, kadokave aphan sitame puthot vanglo pini nangtum aphan sitame kaprek a-video along. Don atum dei, pini pulote nangtum aphan sitame dei, title and thumbnail theklong pen sitame nangtum chinilo dei. Lasi non abang netum sitame, lasi humri dampo, lapen ke nangtum aphan sitame nangpakangponpo dei hadak damsi dei. Lasi pini abang ekdom surprise pik lapen a-video sitame langmepik dei. Lapen ke nangtum aphan sitame hadak hedi, adim along an sitame nangpakangponpo lapen ke kopi pisi nangtum aphan sitame nangpakangponpo dei hadak si theklong. Lasi nanglang mo lapen ke langcheng lang pada channel subscribe noi, bell icon bell noi, all along select noi lapen loge loge nangtum sitame thekponlong piji aphan lo, lapen ke langlong piji aphan lo, lasi hadak la langpon thu nang adim abang e pader de pin pen pale nang dei ho, don atum kadokave ta hadak la chetong nang dei ho. Okay jo, non pute kedampo chesik lo. Dei le, hai, long le dei. Lasi gari pavek toilo pini abang, ne abang vek onglo puja lo lasi pavek toilo jo. Dam lo. 1 hour later. Okay, don atum, netum West ahim nathu pusitame hedi, tovar pusitame tiyar momo lasi jo, tovar ethepik anlo, lapen ke non ko bang pulo hedi, tovar pusitame me-o-e lang, bonsita tiyar momo jo, lapen ke roller lo, lapen ke pu bang chenglok JCB lo jo, pacheklam lok lo, lapen ke netum bang non dam bom jo, tovar lo. A few moments later. Okay, don atum dei, non bang pulote nanglelo dei, itum penamai dai poti na dei, nanglelo. Ani khorpik jo. Sitame dei, adim abang nanglelo, ekdom tovar sitame aduk duk pik ajoine dei, langpik jo, lapen tovar dei sitame, mane video sitame nangkran longle dei, lasi non bang pulote dei, adim nanglelo, lapen ke non dak adukan sitame humri nangpo dei. Lapu mahajon sitame dore jo. Aphrang sitame theklong dei, alangli adukan along tum nanghumri lo, lapu. আহিব, মোবাইল দোকান আছে আমাৰ। গোটেই কম দামত পাব মোবাইল চোবাইল, mobile repairing. Sweety Communication na, Sweety Communication, alangli adukan amen lo, lasi dak, nama, dukan along an. Lasi long lapu dei, nangtum langpon porang lang momo. Lapu do, netum fruit hedi, fruit pima nang pore pu Raju da dolo jo. Oh, Raju da, কি খবৰ? অ, ভাল। কেনেকুৱা পূজা, পূজা? অ, বজাৰ বহুত ভাল চলি আছে। কেনেকুৱা বেচা কিনা? বেচা কিনা বহুত বঢ়িয়া। ঠিকে আছে ন? অ। আচ্ছা, আচ্ছা, এইটো এতিয়া গ্ৰেপছৰ কেনেকুৱা কিলো? গ্ৰেপছ এই ৰোজা লাগিছে কাৰণে দাম বাঢ়িছে অলপ। হয় নেকি? অ। আগতকৈ? আগতে 100 টকা কেজি আছিলে, এতিয়া? এতিয়া 40 টকা পোৱা। 40 টকা পোৱা, মানে কিমান হৈ গ'ল? 160 ন? 1 কিলো 150। আচ্ছা, আচ্ছা, বাঢ়িছে আৰু। এই ৰোজাৰ কাৰণে, মুছলমান মানুহৰ ৰমজান মাহৰ কাৰণে ৰেটটো দাম বাঢ়িছে। আপেলৰ কেনেকুৱা? আপেল 150। আগৰ একে ৰেট? আগত কম আছিলে। অ। এতিয়া? 130 আছিলে। এতিয়া 20 টকা বাঢ়ি গ'ল ন? আচ্ছা। Finally, jodi adukan pute itum dak nanglelo jo dei. Lahelo jo, ekdom Sweety Communication. Jo dak sitame nangtum aphan sitame dukan along vanglo dei. Lapen pu di poster do. Dak sitame nanghumri lo. Varieties puna me dopik jo dei, don atum dak pulote phone adukan mane. Android phone dei nangtum sitame A to Z longlo. Jo. 6X nanglelo jo, now to. Oh. Pen ke don atum isi important alam hedi, lalo finance mate EMI hedi, nangtum sitame down payment pen sitame phone vanji, mate keponji, jipo jipi do sitame hedi, dak ke EMI mate down payment pen sitame option do, lasi non dak ne details malik ne asu pun dak ne don pen, alam pen sitame lang pun nang dei, non phone to mobile choice nang. Okay, don atum, finally, non abang pulote itum hedi, dak mobile showroom along mate mobile sitame itum nanghumri nangkenamlo lasi. Non mobile abang finally hedi itum sitame nam-etlo. Lapen ke kenam pulote do di, non atum non pulote ya mobile pulote nangpaklang pon pulote kopi mobile lo pulote jo. OnePlus don atum dei, OnePlus. Lasi mo nangpaklang ponpo, non unboxing abang nanglang mo dei. Unboxing video lo nangpaklangpo, dak dukan along masi jo unboxing ko lapen pu. Lasi sitame alangli ahem pulo. Bill tokbomlo dei, bill bonai bom. Lapen chingki pon nang along supe angke, lapen non abang unboxing lang pon nang don atum nanglang mo dei, unboxing. Okay, finally, non pulote dei, unboxing po don atum jo dei, unboxing jo, ekdom blade pen jige, ke plak longlo dei, jo. Unboxing, unboxing. Pen pen, keklanglo, keklanglo, keklanglo jo. Keklanglo, keklanglo jo. দিলীপ ভাই, দেখো, এত টাকা দিয়ে আমি দোকানটা লইছি, এখন রেলগেটও বন্ধ হয়েছে, এদিকের মানুষ বহুত আইতাছে, ভাড়া লাগে। Lasi don atum dei, unboxing lo, non atum nanglang dun mare, a mobile sitame keklang ko athema. Laso mobile abang hedi, namne se ke unboxing longle thu, lasi ma nam-et pen aphisi dei unboxing nangkok lo. Amat non abang unboxing a video le nanglang dun dei. ব্লেডটো সোমাই দিয়া। অ, মই এনেকে টানি দি আছো এতিয়া। বাছ। Unboxing bom. মই কষ্ট কৰিব নালাগে। Unboxing bom, oh, oi bong nang unboxing bom dei. Bang ahem pulo dak dukan ni. Tu mahajan le yo. OnePlus, oh, prekjam. Wow, OnePlus dei, OnePlus. বন্ধু আছে, wow. নতুন OnePlus mobile লৈছে। Oh, OnePlus. Wow, jo langmit pikan. Color hedi, nening dok favorite color jo. Wow, jo dhuniya color, ekdom moja. Perfect langmit pen jo. Unboxing ko non do. Mobile ona le jo, OnePlus jo, langmit pen OnePlus. Okay, OnePlus. Lasi don atum dei, pini a video abang langmit pikan si, mane ekdom dak itum mobile nangnam along hedi. Titi ekdom hormu sitame discount o, lapen ke dukan varieties sitame dopik. Nanglitum sitame mobile loksi kenamji jirpo jirpi mate majok le mobile kenam nanglitum hedi dak nanghumri iknoi dak, adim abang Hojai, Nutun Bazar, Pasali, Sweety Communication pu dukan an amen mate dukan name hedi, Sweety Communication ampen dak hedi EMI, down payment option sob dolo. Dak nangtum vangoi, dak sob facilities long lapu nangtum dei, lapen pu ahem pu pen le arjupon thuna lapu jo amalek. দাদা, অলপমান কৈ দিব এই দোকানৰ বিষয়ে, লগতে কি কি অফাৰ, ডিছকাউণ্ট আছে? আমাৰ ইয়াত ফাইনেন্সত মোবাইল পাব, হয়। যিকোনো মোবাইল ফাইনেন্সত পাই যাব। যিকোনো মোবাইল? যিকোনো মোবাইলত মোবাইল পাব, iPhone, nothing, OnePlus, যি লাগে পাব। হয়। খালি কাৰ্বি আংলং এড্ৰেছ হ'লে 485 লাগে পিন ক'ডটো। পিন ক'ডটো, হয়, আচ্ছা, আচ্ছা। তাৰপিছত ডাউন পে'মেণ্ট এইটো ডকুমেণ্ট চেক কৰি আহি যাব। চাই যাব। তাৰপিছত এইটো আপুনি আমাৰ ইয়াত নতুন বজাৰ পাঁচআলি, নতুন বজাৰ পাঁচআলি এইটো ৰেলগেট যোৱা ৰাস্তাটো টাৰ্ণিং ল'লেই, অপজিট মা দুৰ্গা হাৰ্ডৱেৰ। মা দুৰ্গা হাৰ্ডৱেৰ, দোকানৰ ওপৰত ভিভ' চাইনবোৰ্ড আছে, চাই ল'ব। হয়। দোকানৰ নামটো কৈ দিব অলপমান। দোকানৰ নাম আছে চুইটি কমিউনিকেশ্যন। অ'কে। অ, চুইটি কমিউনিকেশ্যন ক'ব গ'লে ইয়াত আৰু এটা চুইটি আছে। অ। ভুলত তাত সোমাব পাৰে, তাত ইমান ফেচিলিটি নাপাব। ফেচিলিটি নাপাব। ন, কি, আমাৰ ইয়াত দোকানটো চাব লাগিব, আমাৰ দোকানৰ ওপৰত ভিভ' চাইনবোৰ্ড আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। ভিভ' চাইনবোৰ্ড আছে, এইটো দেখাই দি আছো। ভিভ' চাইনবোৰ্ড। এই যে, ভিভ' চাইনবোৰ্ড lalo yo don atum. Dei, Sweety Communication, lapen dak nanglut chok pen phone dei, mobile sitame yo, nangtum thekpon nangpo. Jo, varieties dopik an. Tempered glass, back cover, screen guard, sob long lapu yo. Headphone, charger, cable, sob long lapu na. আৰু এটা কথা, আমাৰ ইয়াত mobile ৰিপেয়াৰিঙো আছে। Mobile repairing, অ। অপশ্যন আছে। অপশ্যন আছে। নতুনকৈ মানে ইয়াত ৰখা হৈছে, অ, নতুনকে ৰিপেয়াৰিং খুলিছো আমি। অ'কে। আপোনালোকক বহুত দোকানী আছে, বহুত ৰিপেয়াৰিং দোকান আছে, বহুত টকা আপোনালোকৰ পৰা বেছি লৈ আছে। মোবাইল ডিছপ্লে ভাঙিলে আপোনালোকৰ হয় চাগে ভয় লাগে যে 1500, 2000 টকা লাগিব ডিছপ্লে বনাবৰ কাৰণে। ইয়াত মানে কমত পোৱা যাব। আমাৰ ইয়াত আণ্ডাৰ 10,000 যিমান মোবাইল আছে, ডিছপ্লে দাম মাত্ৰ অনলি 1000। 1000 ডিছপ্লে দাম। 10,000ৰ ওপৰত যিবিলাক আছে, এইবিলাক 1200, 1300, 1500 এনেকা হ'ব দাম। আচ্ছা, আচ্ছা। একদম কম ৰেটত পাব ন? অ। অ'কে, ধন্যবাদ। এই দাদা ভালকৈ বুজাই ক'লে ন? Okay, don atum dei, non pute dak la alangli sitame dak nangthan ponlo dak, down payment lapen ke EMI option hedi, la-an ta option do lapen nelitum Karbi Anglong 885 pu pin number lake do-an abang nelitum hedi la dak abang mane latum sitame, alangtum sitame dei, down payment option abang mane longpon pu. Lasi ajat aphone Nothing angton lo, ajat aphone sitame nangtum hedi down payment pen longpon pu, lasi alangli along itum dak nanghumri lo pini sitame. Itum sitame mobile jo nangnam ponlo, lasi non unboxing elo jo. Oi bong abang ot dong dei, OnePlus phone si nam ponlo jo, langmepik. Lapen ke dei, non along supen silo te la mobile akimi pensi video sitame bonai ponpo. Nanglang ponpo dei. Lasi nangtum aphan nanglangdun bomlo ekdom penang kecheng pen kecheng nanglangdun bomlo dei, ekdom video abang langme tangpo, ekdom jo fast pik jo. Pini avideo abang dei, lasi nanglangdun bomlo dei, lapen ekdom nangpaklang pon tame ko dak kosonson mai dei. Nanglangdun bomlo. Udil bonai bomlo jo. Okay, don atum je finally non abang pore dei, labang mobile akimi pen dei. Mobile akimi pensi video sitame shoot lo, lapen ke nice tame dei, koson ma video quality dei, nanglangdun dei. Nangpaklang ponlo la video mobile akimi pensi video sitame klang ponlo dei. Lapen ke nangtum aphan sitame laso mobile pen koson ma video clear ma clear le ma nangtum comment along than pachini noi. Lapen ke pini la nelitum mobile lang nam hedi. Lasi dak Hojai along an vanglo lapen ke dak. Tum nang sitame mobile sitame nampon-etlo di. Lasi dak sitame mesen sen offer sitame long. Lasi nelitum sitame non kedampo apor sitame dolo di. Lasi mo hem nang langpon thu nang ha hem an nam langpon pame nang di. Don tum mobile sitame nangpaklang pamepo, unboxing an sitame langpon pamepo. Lasi apor padingde pin pen. Mo ha hem le langnam nang, kadok oi la di ho, dak le langnam nang. Di hala sitame. কিবা ক'ব? আমাৰ ছাৰ আছে, ইয়াত আহিছে। নমস্কাৰ, কিবা লাগিলে আহিব, ডিছকাউণ্ট লগাই দিম। হয় নেকি? দাদা আমাৰ সদায় মোবাইল লয়, দাদা আমাৰ পৰা। হয়, হয়। আহিব, দাদা, ভাইটি মোবাইল লৈছে। অ'কে। ইয়াৰ পৰা মোবাইল লৈ ল'লোঁ আজি। অ, অ'কে, আহিব। মোবাইল বনালে আহিব, মোবাইল ল'লে আহিব। হ'ব, হ'ব, হ'ব। Help কৰি দিম। Thank you, ইমান সময় দিয়াৰ বাবে ন। অ, ঠিক আছে। বাৰু যাওঁ। লগ পাম ন পিছত। Thank you.